que lo que está pasando es muy duro, And I know what's happening is so hard. pero es una oportunidad para ti. But it's an opportunity Es for una you. oportunidad para tu familia. It's an opportunity for you and your Ponerte de family. pie. That you rise Ponerte up. de pie Get up. y decirle: aquí And to estoy. tell him, I am here. Aún en medio del dolor, Even in the midst of aún pain. en medio de la guerra, Even in the midst of war. aquí está tu hijo, Here's your son. aquí está tu hija. Here's your daughter. No voy a retroceder si I'm tú not no gonna me lo let you sin permites. if you allow it. Solamente quiero decirte And I just want to tell you que te necesito. that I need you. Y él te dice: And he tells you, estoy contigo, hijo. I am with you, son. Estoy contigo, hija. I am with you, daughter. Camina, Walk. camina, Walk. avanza, That you advance. avanza, That you advance. camina. Walk. Y te agarra de la mano And then he's going to grab your hand.